Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫлениччен тепӗр 2 уйӑх юлчӗ, ачасен канӑвӗ пирки шутлама вӑхӑт. Шупашкар хула администрацийӗ ку тӗллевпе 60 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Лагерьсене кайма хӑҫан заявленисем йышӑнма пуҫлӗҫ? Миҫе пин ача сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫал ҫулла республикӑра пурӑнакан 100 000 ача лагерьсенче сывлӑха ҫирӗплетме пултарӗ. Путевка илме заявленисене ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен йышӑнма пуҫлӗҫ. Путевка хакӗ 13 700 тенкӗпе танлашӗ. Пӗлтӗрхинчен 500 тенкӗ хаклӑрах. Апла пулин те ҫӑмӑллӑхсем сыхланса юлӗҫ. Вӗсемпе сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, тӑлӑх тата ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ ачасем, унсӑр пуҫне нумай ачаллӑ ҫемьесем усӑ курма пултарӗҫ. Путевкӑсене электронлӑ мелпе илме май пулӗ. Ҫак тӗллевпе вӗрентӳ управленийӗнче муниципаллӑ оператор ӗҫлет. Кану лагерӗсенче 21 тата 10 кунлӑх сменӑсем ӗҫлӗҫ. Сменӑсем профильлӗ пулӗҫ. «Березка» лагерьте пӗрремӗш сменӑра акӑ ачасене акӑлчан чӗлхине вӗрентес шухӑшлӑ. Ку тӗллевпе педагогика университетӗнчи ют чӗлхе факультетӗнче вӗренекен студентсене явӑҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫуллахи вӑхӑтра ачасем ташӑ, сцена, ӳнер ӑсталӑхне алла илме пултарӗҫ. «Бригантина» лагерьте вара сменӑсене экологи ҫулталӑкӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин.